þið sæl og blessuð. Dr. Trausti Valsson, prófessor, vinnur við að ráða í framtíðina fyrir okkur hinn á meðan krían við búðasand glímir við sínar búksorgir. Trausti hefur í vetur kennt og haldið fyrirlestra við Berkeley-háskólan í Kaliforníu en kenningar hans hafa vakið athygli víða heim. Heim á Íslandi Trausti hins vegar prófessor við háskólan og kennir við verkfræðideildina. Hér eru menn líka að skoða hláguna miklu og afleiðingar hennar. Við eru sest á háskólabekk, kennarinn, umdeildur maður með stórar hugmyndir. En hvað að gerast? Erum við að uppgötta það að jörðin að hitna og jöklarnir að bráðna? Já, það er núna ekki lengur nokkur vaf það. Og það er það að sko, það er ekki hægt að segja með fullri vissu sko, hvað þetta verður mikið. En það allar svona veðurfarsbreytingar að þær hafa svona mikið skriðþunga, þetta eins og stórt olíuflutningaskip í sjó, það þess ekki auðvitað við snúið. Já, hvaða kort ertu með þarna? Þetta kort af höfuðborgarsvæðinu, þetta Altanesið, þetta Kópavogur og Reykjavík, Seltjarnarnes. Og hérna búið að tekna upp þau svæði, það reyndar þetta hvíta hérna kortinu, sem að fóru undir sjó, í Básundaflóðinu 1799. Uh-huh. Svo annað sem að gerast hér á Suðvesturlandi og það það að land að síga. Uh-huh. Og það svona, menn ekki alveg búin að finna út, þetta kannski 15 cm öld. Og það plús að það reikna með að jafnvel á þessari öld muni sjáur við búin hækka hugsanlega metr. Uh-huh. Og svo myndu svona atbyrðu ske, þá erum við náttúrulega að tala geysilegar hamfarir. Mm. Við erum búin að nýlega, sem sagt jólin síðustu, búin að upplifa þetta að þegar svona þessi stóra atburði gerast í náttúrunni, að þá sko voðin í vís. Það með þessa hluti og svo margt sem að er svona hvað alvarlegast og stærst í okkar tilveru hérna á jörðinni að það svo svakalegt eins og þetta með tsunami í Indlandshafi að fólk eiginlega byrjar ekki að reyna að hugsa það. Við ítum þessu frá okkur? Já, og stingaðu höfðin og nýsandinn eins og strúturinn sko. Og það þá bara menn eins og þú í einhverjum skrifstofuholum sem eru að pæla í þessu eða hvað? Já, ég jarðvísinda menn byrjuð nú veðurfræðingar að þeir hafa náttúrulega verið sko, mest í því að vekja athygli á þessu sem að ske. Mm. Og við hérna í Íslandi sjáum hörfun jökla og annað og hvarvetna.